A więc mam ukończoną żmudną pracę nawijania uzwojeń drutem o średnicy 1,8 mm. Na każdej cewce weszło mi 12, 11, 23 zwoje tym drutem i śmiem twierdzić, że większą grubością drutu już tych cewek nie da się nawinąć, ponieważ miejsca jest bardzo mało. Już ledwo starczyło miejsca. Używałem do dociskania uzwojeń takich klocków z drewna twardego. To jest drewno bukowe, które pozwalało mi docisnąć drut, żeby dość ściśle przylegał jeden do drugiego. Wtedy udało się zmieścić takie uzwojenie. Teraz porównam wagę tego uzwojenia z innym, które wcześniej nawijałem. Tu było nawinięte drutem 0,7. Tu mamy 2,5 kg. Natomiast nowe nawinięcie mamy 320. Więc jest ilość miedzi jest większa niż poprzednio. Wagowo się wyczuwa, że jest znacznie cięższe. Teraz końcówki są wyprowadzone. Początki uzwojenia są wyprowadzone na krótko. Może przybliżę trochę. Mamy odizolowane, oddrapane, ponieważ jest dwukrotna emalia na tym drucie, więc to drapanie musiało być takie solidne. I początki, 3 początki uzwojeń połączę razem i spróbuję złączyć. Do tego celu używam tulejki. Tulejka ocynkowana w całości wygląda w ten sposób. Natomiast połówkę uciąłem, żeby wagowo nie obciążać za bardzo tego całego interesu. Oczyszczę trochę. To jest tulejka ocynkowana, miedziana, ocynowana, przepraszam. Więc trochę oczyszczę, tam cyna mogła się trochę utlenić na powierzchni. I włożymy tutaj na te 3 początki uzwojeń. Trochę głębiej je wprowadzę. No, drut jest gruby, więc tutaj już rozmowa jest inna niż z cienkim drutem. I zaciskarką spróbuję zacisnąć to trzeba już się przyłożyć siłą, więc mamy zaciśnięty, końcówki mamy zaciśnięte, połączone. Można lutować, ale szybciej wydaje mi się jest zaciskaniem robione. Teraz na tą końcówkę nałożę termokurczliwą koszulkę, żeby zaizolować. Nie wiem, czy żółta się zmieści, średnica tutaj jest za cienka. Mamy trochę grubszą granatową, może być granatowa. Trochę długa, ale teraz przytniemy sobie.
Dobra, to jest niepotrzebne, to ucinam, bo to jest zbędna rzecz. Teraz kolejne, to są końce uzwojeń. Przedłużam kablem, właściwie plecionym, żeby był elastyczny. Kabel o przekroju 4 chyba mm kwadratowe. I podobnie spróbuję łączyć tulejkami, właśnie tymi połówkami tulejek. Odizoluję. Żeby trochę tam oczyścić. Najpierw prowadzimy od tego brzegowego, zacznę. Może tradycyjnie wbijaniem jak młotek. Dobra, przyszło już, więc mogę lekko odchylić i zacisk. Zrobimy zacisk. Tutaj lepiej poszło, bo drut jest bardziej miękki, plecionka jest miękka, bardziej dokładniej się zaciska. Druga końcówka uzwojenia. Robię to samo. Plecionka do środka. Wprowadzam. Coś mi tu nie za krótki. Nie, dobry będzie. Żeby nie był za krótki, bo to wtedy będzie połączenie nieskuteczne. Drugi kabel zakładam. Ściskaniem. No, nie będę trzeciego pokazywał, bo to nie ma sensu chyba. To już tam sobie dorobię, szkoda czasu na filmiki. Utnę tylko jeszcze termokurczliwą rurkę i drugą też. Założę na te dwie końcówki, które już zrobiłem. Zgrzewanie. To jest gorący trzeci. I trzeci jeszcze kabel. Jak już idzie, to niech idzie całość do końca. Ten sam system. Wkładam najpierw plecione, potem linkę, potem sztywny drut, całość zacisk. Odwrotnie. Jest zaciśnięte, może tu przybliżę, pokażę dokładniej.